Ndabahaye ikaze muri kino cigwa turacari muri vya vyigwa bivuga ku mwidondoro w'umukristo aho tugerageza kuraba amajambo atandukanye akunda gukoreshwa mu kuvuga umukristo canke uwizera ico arico. Twaramaze kuvugana kw'ijambo ryo kuba uwavutse ubwa kabiri, twaravuganye kw'ijambo ryo kuba uwatsindanishirijwe, twaravuganye kw'ijambo ryo kuba uwacunguwe, twarabonye ico bisigura n'inkurikizi zavyo. Muri kino cigwa nashaka tuvugane kw'ijambo ryo kuba umwana w'Imana canke guhinduka umwana w'Imana. Kuba umwana w'Imana birafise ahantu bimeze nk'ibihuriye no kuvuka ubwa kabiri, ariko ndaza kubigarukako muri kino cigwa. Iyo dusomye ijambo ry'Imana turabona vy'ukuri ko kuba umwana w'Imana canke guhinduka umwana w'Imana ni yindi mvugo ikoreshwa iyo Bibiliya iriko iravuga abizera. Iyo dusomye muri Yohana igice ca mbere ku murongo wa 12 havuga ngo abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana. Iri jambo rifata mu kivunga abantu bose bakiriye Yesu Kristo nk'umwami wabo, abantu bose bamwizeye, ngo Imana yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana. Mu yandi majambo, guhinduka umwana w'Imana ni ibintu Imana ikorera abantu bose bizeye Yesu Kristo. Aha nta dini ririmwo, aha nta shengero ririmwo, ni iki gikorwa cyo kumwizera nigo rupfunguruzo rutuma Imana ihindura umuntu akaba umwana wayo. Ikindi tubonamwo nuko guhinduka umwana w'Imana si ibintu umuntu yikorera, Imana niyo ibikora. Imana niyo ituma duhinduka. Nico gituma atari ibintu vyo kwirata, si ibintu vyo kwishimira. Nico gituma kandi atanu wose uzugura uwundi muri ibi bintu kuko nta uruta uwundi. Twese tubishikanwamwo n'ubuntu bw'Imana n'imbabazi z'Imana. Igice ca kabiri nashaka ko dusoma ni cete ca mbere ca Yohana, igice ca gatatu ku murongo wa mbere, naho tuhabona amajambo avuga kuri iyi nkuru nyene yo kuba abana b'Imana. Aha naho havuga ngo murabe urukundo uko rungana data wa twese yatugiriye ko twitwa abana b'Imana, ngo kandi niko turi. Mene majambo ibi bintu vyo kuba abana b'Imana si ibintu twigira, si amajambo yo kwihumuriza, yo kwiha morale, si ibintu twebwe twiyumviriye, ni ikintu Imana ishingira intahe mu ijambo ryayo, ngo niko turi. Nubwo wamenga mu bwenge bw'umuntu ntibisiguritse, ntibishoboka, umenga birarenze, niko biri, nta coza kibihinyuza kuko Imana ubwayo niyo yavyikoreye. Ntaco tuma natwe rero tutavyakira kuko ni ibintu vyiza birarenze mu bisanzwe kwitwa umwana w'Imana, tuzi Imana iciri. Ariko ko Imana yabikoze ntaco tuma tutavyakira, nuko bimeze. Irindi jambo tubonamwo hano nuko Imana yabikoze kubw'urukundo. Ibi biragaruka kuri rya jambo twabona muri Yohana, Imana ibiha abizera bose. Mu butumwa bwa Yohana ibiha abizera bose kandi niyo ibikora. Hano naho ijambo rirasigura igituma Imana ibikora, yabitewe n'urukundo rwayo gusa. Nubundi si ubuhinga bwacu, si ubutore bwacu. Imana ntiza ngo irabe ngo wowe uri mwiza kurusha abandi, ngo reka ndagutoranye, reka ndakugirire gutya. Ni imbabazi n'ubuntu, nta kindi kintu kirimo. Ni urukundo rwigaragaje mu gutanga umwana wayo kugira ngo adupfire, aducungure. Usomye mu Baroma 8:15 havuga ngo mpemu yera twahawe atuma dutaka tuvuga tuti Aba data. Iri jambo Aba ni jambo risigura data. Mu bisanzwe ngaha basubiyemo data nk'incuro zibiri. Aha naho havuga ku kintu kiturimwo gituma tubivuga. Ibi bintu vyo kuba abana b'Imana si ibintu biherera mu majambo gusa ari mu bitabo, si ibintu bivugwa gusa muri Bibiliya. Hari ikintu catubayemo, hari ikintu Imana yadushizemwo gituma duhamagara Imana nka data, kuko hariho ubucuti buca buba hagati yacu n'Imana. Ubwo bucuti nabwo tubona muri Matayo 6 ku murongo w'9 aho Yesu yigishije abigishwa biwe gusenga, ababwira ngo basenge bavuga ngo data wa twese uri mwijuru. Ntibavuge ngo mana uri hariya hejuru kure. Data, iri jambo data ni jambo ryerekana ubucuti buri hagati y'umwana n'umuvyeyi. Turemerewe guhamagara Imana yacu nka data kuko niyo yabikoze. Naho tutabibereye, naho biturengeye, Imana yarabikoze. Kandi kuko yabikoze, natwe turafise uburenganzira bwo kuyegera tuyita data. Abahinga b'ivyigwa ndondoramana bagaragaje kwiga amadini atandukanye, bavuga yuko mu kwizera Kristo honyene ariho uwizera ashobora guhamagara Imana ngo data. Ayandi madini yose usanga bafise Imana batinya, Imana iri kure, Imana itabafitiye uru rukundo nk'uko irufitiye abizera Yesu Kristo, nk'uko bigaragara mu ijambo ryayo. Rero n'amahirwe akomeye cyane kugira Imana ushobora kwita ngo data.
turavye iri jambo naryo rirafise kahise, rirafise inkomoko. Mu bisanzwe ijambo guhinduka umwana w'umuntu kanaka atari we yakuvyaye mu buryo bw'umubiri ni ijambo rikoreshwa mu bijanye n'amategeko, ni ijambo bita adoption mu gifaransa. Iyo umuntu ahindutse umwana biciye muri adoption, ni ukuvuga ko bifatira ku mategeko ntibifatira ku maraso. Mu yandi majambo iri jambo nyene adoption niryo rikoreshwa no kuri twebwe nk'abizera. Mu yandi majambo rero Imana yaraduhinduriye akaranga kacu mu buryo budafatiye ku maraso ariko mu buryo bufatiye ku mategeko yayo. Imana yahisemwo kudufata nk'abana bayo, kujya umuntu yiyemeje gutunga umwana akamugira umwana wiwe ategerezwa kubikora mu buryo bw'amategeko, maze umwana agaca yemererwa ivyo abandi bana bose bemerewe. Bibiliya iravuga ko twavutse ubwa kabiri, ico twarakivuganye, kandi iyo tuje ku kuvuka ubwa kabiri ahasa amategeko, uku nukuvuka kukuri mu buryo bw'impemu. Imana yaratuvyaye mu mpemu, hazamwo ubuzima bushasha buvutse. Ariko iruhande yuko kuvyagwa mu buryo bw'impemu, Imana yaduhinduye abana bayo mu buryo bw'amategeko. Ibi bintu bibiri ubishize hamwe usanga mu vy'ukuri ivyo kuba abana b'Imana, Imana yaravyitondeye, irabitondeka neza ku mpande zose. Si ibintu binyoganyoga, si ibintu menga vyohava bihenuka, ni ibintu vyubatse neza. Imana yitondeye, iravuga iti mu buryo bw'impemu ndabavyara, mugabo kandi no mu buryo bw'amategeko ndabagira abana banje. Ni ukuvuga ko turi abana b'Imana muri ubwo buryo bubiri, mu buryo bwo kuvyagwa mu mpemu no mu buryo bw'amategeko imbere y'Imana. Ashaka cyo tubandanye tuvugana rero ku nkurikizi. Mbega kwitwa umwana w'Imana none navyo bifise inkurikizi zihe mu buzima bwacu bwa misi yose nk'abizera? Inkurikizi ya mbere nuko bidushikana mu kugira uburenganzira bw'abana mu rugo. Iyo umwana abaye adopte, iyo umwana yinjije mu muryango mu buryo bw'amategeko akemererwa kuba umwana, ahabwa uburenganzira nk'ubw'abandi bana bose ushizemo n'abavuka ngaho mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'amaraso. Mu rugo rw'Imana ntituri abantu umenga ntitunganya uburenganzira n'abana bayo canke n'umwana wayo. Dufise uburenganzira nk'ubw'abana. Nta kintu na kimwe twimiriweko mu rugo rw'Imana. Ivy'Imana yemerera abana bayo natwe turimwo. Usomye mu Baroma 8:17 niho ubona ko ngo turi abaraganwa na Yesu Kristo. Ni kubera iki twemerewe kuragwa ubwami? Ni kubera natwe turi abana b'Imana. Murazi yuko ijambo ry'Imana rivuga ko Yesu yahawe kuganza ivyaremwe vyose. Imana yamushize hejuru y'ububasha bwose. Iki kintu yahawe nk'umwana, hariho natwe igice tuzoronkako nk'abana b'Imana, kuko turasanga iryo banga ry'ukuragwa. Igihe Imana izoba iriko iraraga abantu bayo, tumenyereye kuragwa biba umuvyeyi agira apfe, Imana ntizopfa, ariko yarategekanije yuko izoshikiriza ukuganza Yesu Kristo abantu bose babibone, si n'abantu gusa, abamarayika n'amadayimoni. Hamwe ijambo ry'Imana rivuga ngo amavi yose azomupfukamira. Muri ico gihe n'abamwakiriye bagahinduka abana, nabo bazoragwa ubwami, bazoragwa ukuganza. Ibigaruka hahandi wa murongo navuga Baroma 8:17 havuga ngo ariko ko turi abana bayo turabaraganwa, turabaragwa b'Imana, turabaraganwa na Kristo, namba tubabazanwa nawe ngo tubone guhabwa ubwiza nawe. Mu vy'ukuri ubu n'uburenganzira bw'abana. Hariho ivyo turonka mu Mana. Aha nahereye kuvyo tuzoronka muri kazoza igihe Imana izoshikiriza ukuganza Yesu Kristo, ko natwe hariho ivyo tuzohabwa kuko turi abana. Ariko no muri ubu buzima bwaha bw'uyu munsi, mu muryango w'Imana hariho umugisha tuharonkera nk'abana b'Imana, hariho gukingirwa tuharonka nk'abana b'Imana. Hari ijambo riri muri Zaburi rivuga ngo umumarayika w'Uhoraho ashagaje impande zose z'abamwubaha. Imana iracungera ubuzima bw'abana bayo, Imana irakurikirana ubuzima bw'abana bayo, iritayeho ubuzima bw'abana bayo. Nico gituma nawe nk'umwana w'Imana uri muri abo Imana yitayeho. Urafise uburenganzira bwo kwitabwaho n'umuvyeyi wawe, kuko mu vy'ukuri n'umuvyeyi wawe koko. Ikindi ca kabiri kiza nk'inkurikizi yo kuba umwana mu rugo rw'Imana ni kugira ivyo twitezeko mu bikorwa vy'umuryango. Iyo umwana avutse mu muryango hariho ivyo ategerezwa guhabwa nk'umwana, mugabo kandi ategerezwa nawe kugira ico akoze, kugira ico amaze mu vy'umuryango uba uriko urakora. Hariho imiryango y'abadandaza usanga abana babo babigisha kudandaza kuva bakiri bato.
uretse n'ivyo igihe umuryango ufise igikorwa uri kurakora nta bandi bakozi ukoresha, wikora ku bana baba bahari kugira ngo bafashe ico gikorwa kigende neza. Murabona mu bihe vy'imanza iyo umuryango ufise urubanza abasangiye umuryango baragabura ibikorwa, iyo bibarengeye bakarondera babafasha. Nta mwana ashobora gufasha mu muryango bafise urubanza hanyuma ngo ahengere urubanza ruheze ngo acaza ngo ni mu mpembe. Akosa akazi si igikorwa uhembegwa, nibanga rijanye no kuba umwana. Iyo uri umwana mu rugo utegerezwa nawe gufasha urugo kugira ngo ibyo ruriko rurakora biranguke neza. Twinjiye mu muryango w'Imana dusanga uwo muryango hari ivyo uri kurakora. Umuryango w'Imana urafise imigambi, ibi nzobigarukako. Imana irafise ibintu iri kwirakora kuri ino si kandi irakeneye abana bayo kugira ngo ibakoreshe muri uwo mugambi. Ntituhari mu muryango nk'abarorerezi, nk'abaje kuraba isinema bariko bararaba ingene ibintu bigenda hirya no hino. Tuhari kugira ngo umuvyeyi wacu iyo adukeneye ashobore kutwikorako, adukoreshe ivyo ashaka ko dukora. Ibi biradusubiza kuri rya jambo ryo gucungurwa. Ku ruhande rumwe turabaja b'Imana, Imana ifise uburenganzira bwo kudukoresha ico ishaka. Ku rundi ruhande turabana b'Imana, turafise uburenganzira mu muryango w'Imana, ariko kandi Imana iriteze ko tugira ico tumariye urugo rwayo. Imana iriteze ko tuba mu bagwanira inyungu z'ubwami bwayo, kugira ngo mu kubaho kwacu Imana ihabwe icubahiro, dukora ibikorwa bituma ubwami bw'Imana bukomera kandi bwaguka. Kuri iri jambo nyene rero ryo kuba umwana w'Imana hari ingorane ikunda kuba. Abantu benshi, abakristo benshi bakunda guhengamira cyane kuvyo bemerewe les droits nk'abana b'Imana mu rugo, ugasanga kuri uru ruhande rw'ivyo basabwa gukora ntidukunda kuhashira inguvu. Turanezerwa no kunezerererwa ivyiza biva mu gakiza, ariko igikorwa cyo gukora umugambi w'Imana, kuba bizigirwa mu vy'Imana itwitezeko, cyane cyane iyo bidusaba kuvyitangira usanga tutahashira inguvu. Ivyo bishobora gutuma umuntu aba mu muryango w'Imana akaba umuntu atakimazi afise canke afise ikimazi gito, mugabo ugasanga n'umuntu yama ariko ashaka guhabwa. Iyo tubizanye mu mvugo y'ubuzima bwa misi yose, iyo umwana akiri muto cyane ategerezwa kugaburirwa, ategerezwa guhabwa ibintu vyose. Ariko uko umwana akura niko nawe atanga intererano mu rugo, mu muryango, mu buzima bw'umuryango. No mu muryango w'Imana nuko bimeze. Iyo umuntu acakiriye agakiza aba akeneye kuregwa, aba akeneye kugaburirwa, aba akeneye gufashwa kugira ngo akure. Mugabo uko umukristo mushasha akura niko nawe ahamagarirwa kugira icyo akoze mu muryango kugira ngo afashe barumuna we. Nico gituma ijambo ry'Imana ritubwira ngo mukoreshe ingabire mwahawe mu ngoro y'Imana no mu buzima bwa misi yose kugira ngo twubakane nk'abantu b'Imana, uwukuze afashe barumuna we, gutyo dushobore gukura, dushikire ukunengesera, tuba abantu bari mûr, tuba abantu bakuze, Imana ishobora kwikorako ikabakoresha ibintu vy'ubuhizi. Umuryango w'Imana uragukeneye nk'umwana mu rugo, hariho ivyo Imana ikwitezeko. Nashaka kugutera intege ngo ntube umwana aryoherererwa ivyiza gusa biri mu rugo, ahubwo uba umwana Imana ishobora kwizigira igatuma nibigoye. Nama nkunda kwivugira nti burya mu rugo rw'Imana ntitungana. Hariho abantu Imana ishobora kwizigira mu bintu bigumye, hakaba n'abandi Imana itokubahuka kuko ibizi ukuntu bameze, bagumye bameze nk'abana mu mutwe, bashaka ivyoroshe gusa, bashaka koroherwa gusa. Abantu nka ba Daniyeli Imana ishobora gutuma kwibera umuserukizi mu bwami bw'igipagani, bakahaba imyaka n'imyaka bahagaze neza mu murongo w'Imana. Si bose mu rugo rw'Imana, si bose, kandi Imana ishaka ko nawe uba muri abo, kuko Imana irashoboye kugukoresha n'ahantu hadashoboka. Ariko rero kuba twitwararitse ivyo Imana iri kwirakora ntibisigura ko duca twibagira bwa burenganzira dufise mu muryango w'Imana, vya vyiza dukura mu gakiza, kuko iyo tuvyibagiye naho kuba umukristo ucuba umuzigo, gica kiba ikintu kiremereye, tukagendera ku mategeko, tukabaho turemerewe, tutagira umunezero, tutagira amahoro. Murumva yuko bikenewe kwiba ibintu bibiri vyose tubibamwo ku rugezo rungana iyo bishobotse. Kugendera mu vyiza biva mu gakiza, kunezererwa kuba abana b'Imana, ivyo n'uburenganzira bwacu, turakwiye kubigendera. Ku rundi ruhande kwitwararika gukora ivyo Imana idushaka ko nk'abana, kuba abantu bafitiye ikimazi urugo, abantu umuvyeyi ashobora kwikorako no mu bintu bigumye, ivyo navyo turakwiye kuvyitwararika kugira ngo tubeho ubuzima bwuzuye, ubuzima buri équilibré, ubuzima budahengamiye ku ruhande rumwe canke urundi. Ndashaka ndangize mbakengurukira
ko mwashoboye kubana nanje mugakurikirana kino kiganiro, ndanabasabira ngo Imana ibandanye bagendera, Imana ibandanye batahuza, Imana ibandanye bakomeza nk'abana mu rugo, muba abantu bagendera ivyiza biva mu gakiza, mu bibemwo mu binezerererwe. Hanyuma ku rundi ruhande muba abantu bakora ivy'Imana ibiteze ko, muba abantu bashobora guteturura umuryango wabo n'igihe bigoye, abantu bashobora guhaguruka, Imana ikabatuma n'ibigumye. Imana ibahezagire, murakoze, ndabakengurukiye.